أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул Кавсар. Аль-Кавсар аьлла долу, шен цӀе йолуш долу сурат. Аль-Кавсар хӀунда аьлла цунах, окху сурат чохь дуьйцуш Аль-Кавсар ду иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, делла долу хи ду иза ялсаман чохь. Цу хих лаьцна дуьйцур ду вай. Кавсар хи ялсаман чохь долу хи ду иза. Делахь цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, къематдийнахь нах маьхьшар майдане дӀахӀиттинчу хенахь, хьагбелла болчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан суннат тӀехь болу, цуьнан суннат тӀехь, цуьнан некъа тӀехь лаьттина хилла болу наха, цара хьовд цигахь, цара хи мер долуш ду. И хи мерчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и нах цкъа хьаглур бац аьлла. ТӀаккха цхьаболчара къематдийнахь хир ду аьлла и Кавсар, цхьаболчара ялсаман чуьра хир ду аьлла. Делахь а дукха Ӏеламнах, мухьаккъикъинаш, массо а ша долу Ӏеламнаха аьлла дешнаш хьагулдой, царах уггара нийсонан гердега къастуш, билгалдеш болу, хилла болу Ӏеламнах, цара хӀун аьлла, хи ялсамани чохь ду, Аль-Кавсар. Амма цу цхьацца хьадисашкахь ма дарра, аца ялсамани чуьра хи, цу чуьра хьадогӀуш, маьхьшар майданехь хир йолу пайхамар хьовд дуй, нах шен чуьра хи молуш йолу меттиг ю-кх иза. Хьовд нохчаша хьайда олу цунах, делахь а бохург ду, шен хи хьадогӀуш йолу нахана хи мала кечйолу меттиг ю-кх иза. Цу чуьра له ميزابان, иштта мизабан, хьадогӀуш, и Кавсар ялсамани чуьра, и цу хьовдан чу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовд дуй, цу чу хи хьадогӀуш, ши хи хьадогӀуш меттиг хир ю-кх цигахь. Цундела хьовдан чуьра молуш долу хи и ялсамани чуьра хьадогӀуш ду, амма ша хи ялсамани чохь ду. Иштта юкъе маьӀна даьхна Ӏеламнаха. Вай, юха тӀаккха олу вай, хи Кавсар ялсамани чохь ду. Цу ялсамани чуьра и хи вайна хьадогӀуш, цуьнан шиъ хи хьада кечйина йолу меттиг ю. Аца ялсамани чуьра хьадогӀу и хи, аца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовд дуй, маьхьшар майданехь хир йолу. Цу чу хьадогӀуш ду-кх и хи. Аца Кавсара, аца Дала делла долу, цуьнан хьокъехь вайна хаа дезаш дерг хӀун ду. Дуьххьара окху сурат чохь, цара суратан доцца тафсир дийр ду вай, тӀаккха аца Кавсарах лаьцна хьахдийр ду вай. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла, بسم الله الرحمن الرحيم аьллачул тӀаьхьа. Цул хьалха кхуза вай хьалха ма хьахдара, окху сурат хӀара мичахь доьссина ду, хӀара Маккахь доьссина сурат ду, хӀиджрат дале пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо, цуьнан асхьабаша. Окху сурате Ӏалашонаш хӀун ю аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла долу дика. И Кавсар хи дуккха дика делла-кх цо. Иза АллахӀа цунна делла долу дика вайна гайтар. ШолгӀаниг, пайхамар ца воьдуш болу нах барий, церан некъ АллахӀ Ӏазза ва Джалла хада бийр болуш хилар гойту. Царна лууш дерг чекх АллахӀ Ӏазза ва Джалла долуьйтар ца хилар, иза вайна гайтара, иза Ӏалашо окху сурате, Ӏалашонашех цхьаъ. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «إنا أعطيناك الكوثر». Баккъала оха хьуна, я Мухьаммад, дала ма делла Ал-Кавсар олуш долу. Хи. Делахь Аль-Кавсаре Ӏеламнаха тайп-тайпана бес-бесара тафсираш дина, цара цхьаболчара Аль-Кавсар Ӏарбойн маттахь аль-фавъал тӀера ду баха, цара иза дукха шинча чохь дукха хӀума дерг ду баха. Муха делахь. Ла кхузахь хӀун ду? Аль-хайр, аль-хайрул касир аьлла, дукха дика ма делла хьуна аьлла, иштта маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. Цо делла долу диканашех иштта и хи ду-кх, татол ду-кх Аль-Кавсар олуш ялсамани чохь долу. Цхьаболчара пайхамаралла хьуна далар ду аьлла, цхьаболчара ислам дин ду аьлла, цхьаболчара кхин делахь Ӏеламнаха шадерг чулоцу, Ӏеламнахера деана, тайп бес-бесара деана долу тафсираш шадерг чулоцуш ду цо. ГӀовшаха, Ӏеламнаха аьлла, иза и шадолу мел деана долу цаьргара даьхкина долу дешнаш, и дуьхьал-дуьхьал догӀуш дац уьш. Юккъера маьӀна долу церан шадерга. И шадерга дика делла, дукха дика делла хьуна, я Мухьаммад, цо делла долу диканашех ду, хьуна пайхамаралла хьуна тӀедоссадар ду, макъамул махьмуд, къематдийнахь уггар сийлахь долу, уггар еза меттигехь хир волуш ву хьо, тӀаккха юха Аллахьан Ӏазза ва Джалла, цо хьуна кхин хьайн умматан шафаӀат далар ду цигахь, шадерг чудогӀу цигахь. Пайхамар мел делла дика чудогӀу цигахь. Цо пайхамаран делла диканашех дика ду, цхьа дика ду-кх иштта и Кавсар, и ялсамани чуьра хи. Иштта маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. ТӀаккха боху Аллах Ӏазза ва Джалла: «فصل لربك وانحر». Оццул хьайна дика делла волу, хьуна ниӀматаш делла волу Аллах Ӏазза ва Джалла хьуна дика делла хилча, тӀаккха ахьа Аллахьан шукар де, цо делла долу ниӀматаш. Муха дийр ду и шукар? «فصل لربك وانحر». Оцу Аллахьан цхьаьна бен ламаз дӀа ма хӀоттаелахь. И ахьа урс хьокхуш долу, урс хьокхучу хенахь оцу Аллахьан дуьхьал бен ма хьакхалахь. Урс хьакхар Аллахьан герга воьдуш Ӏибадат ма дай. Ламаз Ӏибадат ду, марха Ӏибадат ду, доӀа дар Ӏибадат ду. Ша долу Ӏибадат оцу Аллахьан Ӏазза ва Джалла цхьаьна бен ма делахь боху, оццул хьуна цо делла дика хьуна делла хилча, хьуна дуккха ниӀматаш хьуна делла хилча боху цо. ХӀунда аьлча мушрик наха хӀун до? Цара цхьа Ӏибадат Аллахьан ма ца до цхьаьна. Цара шайн цӀушшан герга боьлхуш хьокху цара урс. Цара Аллахьан шена юкъехь и идолаш хӀиттайо цара, и цӀушаш хӀиттайо цара. Кхидерг царах тера ма хилалахь хьо боху. Аллахьаца царна ширк ма делахь. Уьш ширк деш бу, хьо ширк деш ма хилалахь боху Аллахь пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул хьайна ниӀматаш делла волу Аллахьан ахьа цунна шукар делахь, и шукар муха дийр ду ахьа? Ламаз, Ӏибадат, урс хьакхар, ша ду Ӏибадат, оцу Аллахьан цхьаьна бен ца деш, цунца накъост ца веш, цунна ширк ца деш хилалахь хьо. «فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر». Хьо баккъала хьо ца везаш верг вуй, хьо ца везаш верг. Иза ву хьуна, хаьдда ву хьуна иза, тӀаьхьенах хаьдда ву хьуна иза. Ша долу диканах дӀахаьдда ву хьуна иза. И цхьанна и наха иза хьехам бийр вац хьуна веллачул тӀаьхьа, вочу агӀор бен. ХӀара аят хӀунда доьссина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхье хаьдда ву бохуш хилла мушрик нах. Кхин ала хӀума ца хилча цунна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боьрша бер цунна дийна дисна ма дац и. ИбрахӀима а велла ву цунна. Цул хьалха Маккахь доьссина ду, ИбрахӀим тӀаьхьа вийна ву. Цул хьалха Къасим бохуш волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хадижас вийна волу кӀант а велла хилла цунна. Ваьхна ца хилла цунна. Зудабераш бен даьхна ма ца хилла. Цундела тӀаьхье хаьдда ву Мухьаммад бохуш цара хӀуманаш дуьйцучу хенахь, царна Аллах Ӏазза ва Джалла царна жоп луш доьссина ду хӀара аят, сурат. Хьо ца везаш верг варий, и Абу ЖахӀали, и санна болу кхиберш. Уьш бу хьуна шайна тӀаьхье хаьддарш. Цхьа а цара, уьш беллачул тӀаьхьа цара цхьа а дика царна тӀаьхьа дуьсур долуш дац хьуна. Уьш дикачу агӀор хьехам бийр бац хьуна. Уьш хьеха бахь, вочу агӀор бен хьехор бац. Амма хьо къемат даллалц хьехор волуш ву хьуна. Хьо царна вицлур волуш вац хьуна, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Хьо ца везаш волчунна, иза ву хьуна тӀаьхье хаьддарг. ТӀаккха хӀинца вайна хаа дезаш дерг окху пайданаш шортта бу окху суратах. Царах цхьацца берг хьахор бу вай. Дуьххьара вайна ийман, вайна ваджиб ду-кх ийман вай дилар, вай тешаш хилар. Оцу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна татол, Кавсар олуш ялсамани чохь татолла пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллаха делла хиларца. Цуьнан хилар вайна важиб ду, вайна ийман дилла цуьнга. ХӀунда ду? ХӀунда аьлча Къуръан чохь аят хьахийна ду иза. Хьадисашкахь, хӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, сунната Къуръан хьадоссуш, хьадоьллуш, и вайна кхетош деана ма дай, бух болуш хьадисашкахь деана дела. Цо Аллах Ӏазза ва Джалла цунна делла долу и Кавсар дуй, цу чохь шорта дика ду баха. Иза а хаа деза вайна. Вайца дина долу тафсирехь билгал ма дала. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болчу хьадисехь. Хьадис Анас ибн Маликас дийцина долу хьадисехь, Дала къинхетам бойла цунах, Дела реза хуьлда цунах. Цо боху, оцу хьадисехь пайхамарс боху, оцу Анаса дийцина хьадисехь: «أتدرون ما الكوثر؟» Кавсар хӀун ду хаьий шуна баха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха «فقلنا», оха элира баха: «الله ورسوله أعلم». Аллахьана, Ӏазза ва Джалла, цуьнан элчана дика хаьа Кавсар хӀун ду. «قال», цо элира баха: «فإنه نهر». Иза баккъала иза татол ма ду, «وعدنيه ربي عز وجل», сан Делас суна лур ду аьлла долу. Сийлахь лекха волу. «عليه خير كثير», аьлла цо. Оцу хи чохь, оцу делла долу хи дуй, цу тӀехь шорта дика ду аьлла. И хьадис имам Муслимс далийна ду. Цундела дуьххьара вай хаа дезарг хӀун ду, и татол пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллахь пайхамарна делла хилла и татол ялсамани чохь хилар цунна ийман дуьллуш ду вай, оцу шен чохь шорта дика ду-кх оцу. ХӀунда аьлча окху хьадисо вайна ма гайтара. ШолгӀа вайна хаа дезарг хӀун ду? Иза лелаш, татол ду и лелаш. Сецца а дац и, соццуш а дац и, хаьдда а дац и, деха татол ду иза. Цуьнан татолан ши агӀо хуьлу-кх, татол хьадуьйцуш хьуна дехьа а, сехьа а ши агӀо хуьлу-кх, ши берд хуьлу-кх, хӀу муьлхха татолан. Цу тӀехь деза тӀулгаш, луълуъ олуш долу деза тӀулгаш яха йина, цигахь чатарш ду цигахь. Къибаб олу, хайм аьлла. Оьрсийн маттахь палатка эр ду вай, нохчийн маттахь чатар эр ду вай. Иштта доьхна оцу хӀора оцу луълуъ, оцу тӀулгашех дина, цунна дехьа-сехьа, оцу татолан дехьа-сехьа долу бердаш бу, цу тӀехь иштта йина, дӀакхаччалц йина, иштта дӀахӀиттийна и чатарш ду луълуъех. ТӀаккха пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀа. ТӀаккха хӀунда бу, мичара ду, мича даьлла вай? «وتربته مسك», иза хаа деза вай. Цуьнан иза оцу татолан латта дарий, иза миск ду. Мискул азфар, хаза хьожа йогӀуш долу миск. ТӀаккха цуьнан тӀулгаш дуй, и татол лелаш долу. Цу чу тӀулгаш хуьлу, цу чохь муьлхха татол хьадуьйцу тӀулгаш хуьлу дукхахьолахь. И тӀулгаш, иза а луълуъ. Иза деза тӀулгаш ду, жовхӀарш ду-кх, деза тӀулгашех дина ду. Мича даьлла вайна и шадерг? Анас хьадис, деха хьадис дуй, цу хьадис чохь, радияллаху Ӏанху, Анас боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «أعطيت الكوثر», Аллах Ӏазза ва Джалла шена Кавсар деллера, делла шена, «فإذا هو نهر يجري». Иза Кавсар муха ду хьуна аьлча, лелаш долу татол ду и баха цо. «ولم يشق شقا». Хаьдда дац и иштта. Цхьа татолаш хаьддаш хуьлу, сетташ хуьлу, иштта дац. Чекхдаллалц иштта лелаш татол ду иза. «فإذا حافتاه قباب لؤلؤ». Цунна дехьа-сехьа, и татолан дехьа-сехьа яри, берд буй дехьа-сехьа цунна бухуш болу. Цунна ши агӀо юй, قباب لؤلؤ. Иштта иза чатарш ду цигахь доьхна дукха иштта. Луълуъ тӀулгашех. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун аьлла цунна шарх дечу хенахь? Иштта и чувала меттиг йолуш ю, и меттигаш, чувала меттигаш йолуш ду иза. Оцу татоле дехьа-сехьа, шун агӀонаш тӀехь яхкана йолу, и дӀакхаччалц яхкана йолу, луълуъах йина йолу иза, и чатарш шен чувала йиш йолуш ду аьлла. Чохь. «فضربت بيدي», баха пайхамарс. Куьг туьйхира ша, «إلى تربته», латта дац оцу. Вай латта олу цунах, и лаьтта юй цунах, оцу татоле дехьа-сехьа лаьтта. Ша куьг туьйхинчу хенахь, «فإذا هو مسك، مسكة ظفرة». Вукху риваяташкахь азфар аьлла деана. хаза хьажа вогӀуш миска дац, чӀогӀа хаза хьажа вогӀуш миска ду цунна, цунна лаьтте аьлла. Цунна, муьлхха ахьа, цхьа цӀено дечу хенахь, я цхьа хӀума дӀайохучу хенахь, цунна цхьа поппарт тайпа хӀума лелайо-кх ахь. Иза кхуннига, иза вон хьажа вогӀуш хуьлу, дика хьажа вогӀуш ма ца хуьлу, амма кхуннига иштта дац боху цо, цунна латта хаза хьажа вогӀуш миска ду боху цо. فإذا حصاه اللؤلؤ. Цунна тӀулгаша, жагӀ буй, цига бухуш болу, жагӀ балахь, бух тосуш хӀума хуьлу-кх миччахь хуьлуш, аца хи дуй, цунна дехьа-сехьа йолу меттиг цигахь, цхьа лаьтта хила ма еза, стаг тӀехула волуш. Цигахь волу и жагӀ барий, иза жовхӀарш ду хьуна боху цо, луълуъ олуш деза. ТӀулгаш ду, иза имам Ахьмада дийцина хьадис ду бух болуш. Иштта цунах терра Бухари, Муслим чохь деана. Цхьацца риваяташкахь «حافته قباب الدر المجوف» аьлла деана, Бухарис далийнчохь. Цунна аца хи дарий, цунна дехьа-сехьа ярий, قباب الدر, дурр олуш долу жовхӀарш ду, деза тӀулгаш ду уьш, оьрсийн маттахь жемчуг эр ду вай, المجوف. Шен чу меттиг йолуш, иштта маьӀна даьккхина цара. Иштта и дехкан чатарш ду, ихкан палаткаш ду, эр ду вай хӀо. Цу чохь чу меттиг йолуш, аца деза тӀулгаш йина ю уьш аьлла. ТӀаккха кхин вайна хаа дезарг хӀун ду? Окха Кавсарах лаьцна. Цунна цхьацца хьадисашкахь муха деана, цунна и дехьа, иза хи дӀадоккху, дӀадоьдуш ду и татол, цунна дехьа-сехьа ярий, цунна ши агӀо ярий, иза дешех ю аьлла. Цунна лелара, хӀинца хи дарий, хи лелар дуй, иза деза тӀулгаш тӀехула лелаш ду-кх и хи. Якъути, дур олуш, жовхӀарши, якъут олуш деза тӀулгаш ду уьш. И хи лелачу хенахь, тӀулгаш тӀехула, деза тӀулгаш тӀехула лелаш ду-кх и хи. Массо а деши ю цунна. ХӀунда Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аца Ибн Ӏумарс дийцина хьадисехь аьлла дела, الكوثر, боху Пайхамарс, نهر في الجنة. Ялсаманин чохь долу хи ду иза. حافتاه من ذهب. Цунна шина агӀо дешех ю хьуна. Ши агӀо ю цунна дешех ю хьуна. Аца татол лелаш ду цунна дехьа-сехьа, ши агӀо ю деши ю хьуна. ومجراه على الدر والياقوت. Аца хи, и татол лелар дарий, дурри, якъут олуш долу жовхӀарш ду-кх деза. Царна тӀехула лелаш ду хьуна. تربته أطيب من المسك. Латта дарий, аца хи лелаш долу латта дуй, иза мискел хаза хьажа вогӀуш ду хьуна иза, аьлла цо. وماؤه, цунна хи дуй, и татоле хи дуй, Кавсар, أحلى من العسل, мозъел мерза ду хьуна, وأبيض من الثلج, лонел кӀай ду хьуна, аьлла. И хьадис имам Ахьмада, Тирмизис, Ибн Маджас далийна бух болуш хьадис дуй. ТӀаккха кхечу, кхин хӀун ду, аца Кавсаран сифатех кхин вайна хаа дезарг хӀун ду? Цу тӀе, аца хи тӀе хьозарчий догӀу, церан гӀортоша эмкалш санна, яй кечйина эмкалш яц, церан санна хаза яй гӀортош йолуш хьозарчий догӀу цу тӀе шайна хи мала. ХӀунда Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Анас дийцина, Анас, радияллаху Ӏанху, дийцина хьадисехь ма аллара: ماؤه أبيض من اللبن, боху. Цунна хи шурел кӀай ду хьуна, وأحلى من العسل, мозъел мерза ду хьуна. ترده طير, хьозарчий догӀу цу тӀе, أعناقها مثل أعناق الجزر, церан гӀортош эмкалш санна еха иштта гӀортош йолуш. قال, тӀаккха хьадис Анас боху дийцар. قال أبو بكر, Абу Бакр Сиддикъас аьлла хилла: يا رسول الله, аьлла, إنها لنعامة. Иштта церан гӀортош иштта хӀунда хир ю аьлча, чӀогӀа кхаьбна йолу дела. Шорта ниӀматаш, لنعامة, дика юстина, дика кхаьбна уьш йолу дела хир ю-кх уьш иштта хаза аьлла. И хьозарчий ши гӀортош иштта хаза, иштта хир ю-кх, цундела хир ю-кх аьлла. Шен ниӀматаш, дуккха ниӀматаш шаьш деана дела, стаго ниӀматаш дууш хилча, маьждиге юуш хилча, хазниг тӀеюхуш стага тӀехь гуш ма хуьлий цунна и ниӀмат. Иштта дика кхаьбна йолу дела, дика эмкалш, эмкалш кхаьбна йолу дела, эмкалш боху аса, эмкал кхаьбна йолу, дика кхаьбна хилча, ерста-ерстина, хаза юстина хилча, хаза хуьлу-кх иза, гуш хуьлу иза. Иштта и хьозарчий цара ниӀматаш, шорта ниӀматаш деана долу дела хир ду уьш иштта хаза боху цо. Аьлча, فقال, пайхамарца элира: أكلتها أنعم منها. И И хьозарчий, и дуур дерг дуй, хьозарчий, и дуур долу нах барий, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан лайш бу-кх уьш, уьш церан ниӀматаш кхин а чӀогӀа хир ду хьуна боху. Царна тӀехь гуш долу ниӀмат, цара шорта ниӀматаш даар бахьана долуш, шайн дегӀа тӀехь билгал долуш, и кхин а чӀогӀа хир ду хьуна боху. Имам Ахьмада далийна хьадис ду и, Хьакимса цунах терниг далийна бух болуш. ТӀаккха кхин вайна хаа дезарг хӀун ду? Аца Кавсар дуй, цунна тӀехкина пхьегӀаш яц, и хи молчу Кавсар молчу хенахь, цу тӀехкина неӀ хӀунда аьлча, хьовда долчу хенахь къематдийнахь, шорта пхьегӀаш хир йолуш ю-кх цигахь. Наха цу тӀе баьхкинчу хенахь. ПхьегӀаш юьйцучу моментехь, Кавсар чуьра хьадогӀуш ду ма элира вай хи, хьовда къематдийнахь. Цигахь хир ю уьш? Цигахь хила мега и пхьегӀаш. И ялсамани чохь, Кавсар йистехь мел кечйина пхьегӀаш, уьш стигалахь долу седарчий мел дукха ду, оццул дукха хир ю и пхьегӀаш. Массарна кхойкху тоьар ю бохург ду иза. Вай Ӏайшас, радияллаху Ӏанху, шен хаьттинчу хенахь, аца аятал, «Инна аӀтайнакал кавсар» аьлла аятал шен хаьттинчу хенахь цо аьлла хиллакх: «Нахрун уӀтияху набиюкум». Татол ду-кх и, шу пайхамарна делла хилла долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «шатиаху Ӏалайхи дуррун мужавваф». Цуьнан ши агӀо ярий аца хин. Дуррун мужавваф, иштта деза тӀулгаш хир долуш ду иш, аьлла. Деза тӀулгаш, дехьа сехьа, деза тӀулгаш хин хир ю цуьнан ши агӀо. Шен чувала меттиг ю шуна ма дийцара. Аниятуху, цуьнан пхьегӀаш а татол тӀе, и цига Ӏояхкина йолу пхьегӀаш. Ка Ӏададин нужум, стигалахь долу седарчий санна, оццул дукха хир ю уьш, аьлла. Имам Бухарис далийна ду и хьадис. ТӀаккха кхин вайна хаа дезарг хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел ца везаш волу стаг варий? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и мел ца везаш волу стага, иза сийсаз хир волуш ма ву, и сийсаз хир волуш ма ву, и массо а дика долу мел хӀуманах хаьдда хир волуш ма ву, оцу аято билгал ма даккхара. Лекха волчу АллахӀа оцу Кавсар чуьра хи малар лойла вайна, лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла, и хи ца молуьйтуш юхатоьхначарна ма хуьлуьйтийла, цхьацца хьадисашкахь ма деана, къематдийнахь хьовданчу хи мала цхьацца болу умматехь нах тӀебогӀур болуш бу-кх, уьш юха лохкур бу аьлла ду цига тӀехь. «Уммати, уммати», аьлла, пайхамарс мохь тухур бу, «Сан уммат, сан уммат», аьлча, «Фа иннака ла тадри ма ахьдасу баӀдак», аьлла, хьуна ца хаьа, хьуна цара хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа лелийнарг аьлла. Цундела бидӀат охьало кхочур болуш бац аца хьовдан тӀера хи мер долуш дац цара къематдийнахь. Ялсамани чу Кавсар, ялсамани чу гӀур бац уьш, цу чу Кавсар мер долуш дац цара. Лекха волчу АллахӀа Ӏалашдойла массо а вочу хӀуманах. БидӀат охьалонех хиларех лардойла вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат тӀехь чекхдолчарех дойла вай. Ва ахиру даӀвана алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.